Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allah Ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana Allah memberi kita nikmat sehat. Bila sehat berarti panjang aja umur. Dengan sehat kita pulang dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dibukakan oleh Allah, dibimbing Allah, digarakakan oleh Allah. Malam ini berkumpul di sini. Ini selama banyu dalam, kadang-kadang kita pengajian, kadang-kadang kada. Yang penting kita jangan putus, karena kewajiban kita. Niat kita di sini apa? Menunaikan kewajiban kita sebagai apa? Kaum muslimin. Artinya sebagai manusia nang muslim, sebagai manusia nang muslimat, artinya sebagai orang Islam. Bila merasa Islam inya laki-laki dan bebinian, wajib gasan inya, wajibnya fardhu ain, wajib diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kewajiban. Arti itu kada boleh ditinggalkan. Kewajiban belajar ilmu. Kenapa? Dengan belajar di dalam hukum ini sudah menunaikan kewajiban. Cuman maksud daripada disuruh belajar itu insya Allah kita buka di dalam kitab ta'lim muta'allim. Bawalah, ada bawalah. Ini alhamdulillah pulang. Di mana kita dapat ini berataan? Ilmu nang beratan ini dapatnya barakat adanya Rasulullah, berkat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lalu nampaklah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu memberi rahmat. Nampaklah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu sebagai jalan atau titian, gasan kebaikan. Sesuai ujar Al-Quran, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Karena Rasulullah, lalu Rasulullah itu menyampaikan, jadi sama bulan ini beberapa hal kejadian nengganal, yaitu peristiwa berjumpanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Isra wal Mi'raj. Dalam Isra wal Mi'raj. Dari Rasulullah itu, lalu Rasulullah menyampaikan lawan sahabat. Sahabat ini bersambung kepada bubuhan tabi'in, tabi'in, sampai kepada bubuhan nang perawi dari perawinya, sampai kepada ulama-ulama apa nang ditinggalkan oleh Rasulullah,
Di situ membuktikan Rasulullah tuh masih ada. Kenapa? Karena bila inya disampaikan ilmu, digawi hal nang sunnah, digawi hal nang baik, berarti kita sudah menghidupakan Rasulullah. Menghidupakan Rasulullah. Dari ulama itu sampailah peninggalan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu kepada guru kita, guru-guru kita, guru nang bujur-bujur bersambung lawan Rasulullah, artinya guru nang menyampaikan bujur tanpa sidin kadada tujuan lain selain menyampaikan ampun Rasulullah. Di situ kita belajar. Jadi alhamdulillah malam ini di sini mudah-mudahan kita berataan diberi Allah rahmat, diberi Allah hidayah, diberi Allah keberkahan dunia sampai akhirat. Dicatat oleh Rasulullah, oleh malaikat, karena disampaikan kepada Allah Ta'ala bahwa kita ini sebagai hamba nang beribadah. Mudah-mudahan pulang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memberi kita syafaat, berakat kita menunaikan kewajiban kita sebagai kaum muslimin wal muslimat. Jadi kita bisa kewajiban. Jadi malam ini nang membawa kitab Ta'lim Muta'allim, kitab ini diajarkan di pondok-pondok, banyak di majelis-majelis, halus, tipis, tapi luar biasa adab supaya kita belajar memperoleh bujur akan ilmu. Karena kita tahu tuntut aja. Silakan buka halaman, ada nombor kitab Ta'lim halaman 6. Kalau di sini halaman 6. Kita tahu di situ karena mungkin pengarang yang alih. Berkata ulama dari pengarang kitab ini, ujar Sidin, jadiakan Jarsidin hari-hari ikam gasan menambah ilmu. Ini jar Rasulullah, ujar ulama. Karena bila dari ulama itu kada ada lain daripada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam juga. Tak kumpul dalam kitab ijma' ngarannya. Dalam kitab ini. Kenapa kita disuruh jadiakan, ujar ulama, hari-hari ikam itu untuk menambah ilmu, dan berenanglah di lautan ilmu nang berguna. Kita disuruh belajar, kita disuruh belajar ilmu. Ilmu apa? Ilmu nang berguna. Paham nang berguna ini dalam kitab lain ada menjelaskan. Paham nang berguna itu ialah bermanfaat gasan keselamatan akhirat. Kenapa akhirat? Dunia kayak apa? Karena bila kita mengajar akhirat, dunia menurut. Bila kita mengajar dunia, akhirat tak tinggal. Jadi cari ilmu itu nang berguna gasan menyelamatkan akhirat surang. Gasan akhirat. Pahami situlah bujur-bujur lah. Pahami bujur-bujur. Karena kita bila melihat kitab ini seolah-olah kita mengatakan seolah-olah kita berhadapan lawan si pengarang kitab. Apa di sini ilmu nang berguna, namanya dimandang ini disuruh
menambah ilmu kita disuruh, dan berenanglah di lautan ilmu nang berguna. Nang berguna ialah nang menyelamatkan seorang dalam akhirat, bukan dunia. Jadi ada kitab lain memahamakan apa ilmu nang menyelamatkan seorang. Disuruh oleh ulama kita belajarlah ilmu agama. Ilmu agama, karena ujar ulama ilmu nang paling utama untuk membimbing menuju kebaikan, ketakwaan, dan ilmu nang paling lurus untuk dipelajari dialah ilmu nang menunjukkan kepada jalan nang apa? Nang lurus, jalan petunjuk. Ya bagaikan bintang, cuma di sini nang dapat menyelamatkan manusia dari segala kesulitan. Jadi nang menyelamatkan seorang dalam hal segala kesulitan itu ialah ilmu agama. Kenapa? Karena dikubur aja kita kali ditakunakan apa-apa kada. Kalupang nang dibawa meninggal itu kena bila surang meninggal dah. Bila surang meninggal nang dibawa apa? Selain sedekah, selain doa, ilmu. Ilmu nang mana nang dimaksud? Ilmu agama. Ilmu agama nang mana-mana inya. Nang dimaksud ilmu tu nang mana? Ada 3. Nang mana inya 3 itu? Tauhid, ada tasawuf, ada fikih. Silahkan kita putar panting dah Bapak, fikih atau tauhid, tasawuf. Cuman mempelajari nang itu kita mendahulukan dahulu ilmu alat. Bagian ilmu juga dikatakan ilmu alat ini fardu kifayah. Contohnya apa? Kita disuruh belajar nahwu, sharaf, tajwid, tafsir. Di situ kita belajar dahulu. Lalu sampai seterusnya kita belajar masalah tauhid. Masalah tauhid ini itu tata cara kita mengesahkan Allah. Lalu kita dididik pulang, belajar pulang tentang fikih, cara kita mendekatkan diri lawan hati kita kepada Allah, kayak apa caranya. Nah, tasawuf ini gasan kita menjaganya. Nang itu nang dibawa kita meninggal, ini ujar ulama. Ujar ulama. Makanya ujar ulama, berenanglah di lautan ilmu nang baguna. Amun kada baguna, termasuk dalam kitab tafsir nang lain, nang paham kada baguna itu menuntut tapi kada kawa memakai. Menuntut tapi kada kawa memakai, nah kada baguna ngarannya. Menuntut tapi kada kawa memakai. Memakai apa? Ulama nang menyuruh ni ulama. Bila kitab tu ulama sudah nang menyuruh. Bila ada ulama itu dari Rasulullah sudah. Artinya apa? Apa nang disuruh oleh ilmu nang dituntutnya kada digawinya, apa nang dilarang tetap kada dihindarinya, berartinya kada maasi jua lawan Rasulullah. Nanya. Maka kitab-kitab ini peninggalan ulama. Kayak guru sekumpul sidin meninggalkan juga sidin, banyak kitab nang ditinggalkan sidin, banyak. Ayat Datuk Lampayan, banyak tuh kitab ditinggalkan sidin, ditinggal sidin. Warisan ulama, ilmu ditinggalkannya. Nanya. Karena ilmu agama itu bisa menyelamatkan manusia dari segala kesulitan. Oleh karena itu orang ahli ilmu agama dan bersifat wara, orang tuh menuntut ilmu
lah menuntut ilmu agama bujur-bujurnya menuntut tadi bujur-bujur, lalu inya bersifat wara. Wara itu rendah, lebih berat gasan setan itu daripada menggoda 1000 orang ahli ibadah, tapi nang beribadah itu bodoh. Jadi ulama, jadi setan itu paling ngalih menggoda orang nang menuntut ilmu memakai, menuntut ilmu atau memakai lebih ngalih daripada inya menggoda 1000 orang ahli ibadah. Kenapa? Karena ahli ibadah ini tadi kada tahu ilmunya, tahu beribadah aja, baudu kada tahu juga bujur kadanya, jaka banyunya kada tahu juga aja menajis kadanya. Ini mustamal kah, artinya suci kah, kada kah? Kada jar suci banyu nenek, suci ya suci, tapi bolehlah gasan bersuci. Kada semuaan banyu suci itu bisa gasan bersuci, kada. Nang disiapakan itu napa, nang dibolehkan ialah banyu suci mensuciakan, suci kawa gasan bersuci dengan syarat sampai ukurannya sampai inya banyu tuh di kolam, misal di kolam ukurannya gana juga lebih pada 2 kolah bahkan 10 kolah lah suci ya kata, tapi berubah warna dikinum kada bapak, kada bapak berubah warna. Kenapa? Ada nang menimbai kulit rambutan, kulit rambutan ditimbainya di situ berubah warnanya, beras suci, boleh lagi san suci, warnanya berubah kada boleh, karena berubah warna, berubah rasa, berubah bau, boleh lagi san bersuci kada boleh. Nah, jadi nang ahli ibadah nang dimaksud 1000 ahli ibadah ini mudahnya setan gasan aku menggodanya mudah benar. Lihat di kitab, karena ia beribadah tahu beribadah aja, dikiranya sudah asal menggawi pendapatnya apa, Allah maha tahu juga. Adanya maha tahu maka ada rukunnya, ada syaratnya. Nah, syarat nang ini nang orang nang kada beilmu, nang kada paham. Kita sembahyang udu, sebelum udu lihat dulu bajunya. Sebelum kita melihat banyu, gasan apa, gasan wudu belum lagi, gasan beristinja. Waktu kita beristinja hendak mandi junub, jadi ada nang abut. Mandi junub itu kan syaratnya nang bagus, nang dianjurkan ulama baudu, belum mandi nih bakami ya lo tah, ada nang batakun boleh lah jar baudu, bolehlah baudu, maka seorang belum mandi junub. Nah, ini kada beilmu, bukannya baudu gasan sembahyang, kada baudu gasan mandi junub. Nawaitul udu jualah, iya bebacaan jualah udunya bebacaan. Apa bacaannya? Nawaitul udu juai dirab al hadasil asbari lillahi ta'ala, boleh lajar bebacaan apa hendak baudu bebacaan maka belum mandi junub, inya kada beilmu nang kada boleh itu apa, masuk masjid baca Quran, membawa Quran, nah itu kok cuman kada boleh kesebab lalu limbah baudu itu bakami dulu baudu macam-macam syaratnya,
mandi junub, mandi ada caranya juga pulang. Limbah itu langsung berwudu, lihatin dulu bajunya, jangan-jangan wadah berwudu ini bajunya rigat suci tapi kena mau nyuciakan, nah kayak apa anak wudunya bersih, nggak ada ilmu beribadah aja berhimat. Dilihat dulu kenapa rusak, kena rusak, tontong lalu beribadah. Nah, nang kada tahu di ilmunya nang negasan ibadah ini tadi 1000 ahli ibadah ujar ulama memadahkan mudah bagi setan menggodanya daripada menggoda orang saikung berilmu tapi wara itu pahamlah memakai. Karena ada kisah bolak-balik sudah dipadahkan bila datang ulama itu datang nabi ya. Waktu itu Rasulullah SAW dikisahkan dalam sebuah riwayat Rasulullah ini hendak ke masjid, hendak masuk, dilihat oleh Rasulullah SAW ada syaitan, ada iblis lah, ada syaitan di kitab ini ke syaitan juga. Iblis mana? Iblis untuk pimpinannya, ini syaitannya anak buahnya. Jadi iblis itu pimpinan daripada syaitan, pimpinannya. Ditakutkan oleh Rasulullah, syaitan ya Rasulullah, bapak ikam di sini, ikam di muhalawang masjid di bapak. Ujar syaitan, ulun ya Rasulullah hendak masuk. Bapak hendak masuk, hendak menggodai nang sembahyang tu nah, nang tumbang tumbalik nih tu hendak menggoda itu, pina jatilan benar pinanya, diselentek sedikit gini nih taubah nenek, taubah nih, banyak caranya setan menggodanya banyak, apa-apakah digoda setan. Sampai buliknya kena bah merasa tuntung beribadah, merasa paiyanya sudah merasa ahli surga, hanya pun setan mudah aja ini kacil ini nyari ilmu juga. Ubaja Rasulullah kenapa kamu kada masuk? Ya Rasul, ulun takutan. Kenapa takutan? Itu ada orang guring. Hah, ya Rasulullah, orang nang beribadah itu hendak ikam koda, tapi ikam takutan masuk ada orang guring. Kenapa aja Rasulullah? Karena Rasulullah nang guring itu orang berilmu. Inya guring itu kada guring budas kada. Guringnya itu kan beribadah. Kenapa? Inya beristirahat gasan beribadah juga. Guringnya aja beribadah. Kayak apa aku hendak melaluinya? Pas aku hendak lewat, ya setan bangun inya mati ya aku sudah. Oh, ya Rasulullah takutan ikam nang itulah takutan ya setan. Lalu ya Rasulullah menyampaikan naumul alim khairum min ibadatil jahil. Guringnya orang berilmu nang alim lah lebih baik daripada ibadahnya orang jahil. Nah, dari sumber itu lalu dikisahkan pulang oleh ulama di sini nah, di dalam kitab ini. Lapaslah apa yang disampaikan ulama itulah. Semuaan dari Rasulullah. Jadi ujar setan, aku paling mudah menggoda orang beribadah 1000 ikung tapi bungol. Bungol apa? Kada paham dalam hal rukun syaratnya, dalam hal ibadah ada ilmu. Tahunya bah ibadah aja, tapi ilmunya kada ada. Sudah udunya kada beres, jaka pakaian tadi ujar fikih harus bersih pakaian, harus bersih tempat, kada juga. Mandi junubnya pindah karte beres juga.
Sudahnya usalinya karena beres juga mudah aja setan, makanya kada tahu ubah-ubah. Kenapa? Karena ilmunya nang kada ada. Turun naik terus berdengar jadi berdengar lo menurut ilmu ya beda. Kita turun berdengar, jadi bahasa kita berdengar, kalau berdengar tadi samalah dengan menuntut ilmu beda. Orang menuntut ilmu bujur-bujur baguru, karena memang Rasulullah juga menyuruh kun aliman ya Rasulullah, jadilah ikam orang alim. Bila kadang hendak jadi orang alim, jadilah ikam orang nang belajar. Kadang awal belajar jadi orang nang mendengar. Samalah belajar lawan mendengar. Sama kada? Iya kada sama. Orang alim sama lawan nang belajar. Kada. Orang nang belajar sama lawan nang mendengar. Kada. Cuman sama-sama dapat kebaikan tuh nah. Pahamnya kalau digolongkan sama kada boleh, jangan. Kun aliman, guru sekumpul alim, bahkan bubuan nang ulama para wali jangan sedikitakan badakan wali Allah. Banyak nang alim-alim, kita belajar samalah, belajar lawan alim. Beda kalau jadi turun berdengar itu mendengar ngarannya. Digolongkan belajar juga bang cuma mendengar. Kalau belajar itu bujur kayak orang di pondok belajar tulak belajar nambah kitab bujur-bujur baguru itu belajar ngarannya bujur-bujur. Namun kita jauh 7 pal jauhnya nah melihat di TV ganal belajar juga cuman hukumnya mendengar. Pahamlah. Jangan samakan. Dapat juga rahmatnya, dapat juga bang, dapat juga dikatakanlah ilmunya berpaget-paget kayak apa. Nah itu inilah setiap orang muslim wajib jar ulama mengetahui atau mempelajari akhlak nang terpuji dan nang tercela. Kalau kita orang Islam wajib hukumnya belajar adab. Belajar adab. Adab apa? Banyak adab. Nang mana adab nang terpuji, mana adab nang tercela, pelajari. Supaya jadi beradab. Karena orang beradab itu beilmuam sudah. Orang beilmu belum tentu beradab. Karena al-adab a'lal ilm. Adab itu di atasnya ilmu. Jadi tinggi adab. Kada mungkin orang itu beradab kalau Allah kada memberinya hidayah ilmu. Setiap orang berilmu belum tentu lagi beradab. Adab ini nah nang dijaga. Lah banyak masalah nang kita disuruh itu wajib mengetahui mempelajari akhlak nang terpuji dan nang tercela. Jadi kalau di pondok itu kan kita dipelajarakan juga kitabnya ada kitab akhlak, akhlakul banin, yalah, akhlakul banat. Kayak itu kalau di pondok ada kitabnya, hanya belajar. Itu belajar ngarannya. Kitab akhlak disuruh kita apa? Wajib. Nang kayak apa kita belajar masalah murah hati. Kita harus mempelajari juga masalah engken. Nang dikatakan engken itu nang mana garang? Kita dipelajarakan juga belajar masalah penakut. Nang harus ditakutan itu nang kayak apa? Nang harus diwani itu nang kayak apa? Belajar. Kita harus belajar juga masalah wani. Belajar masalah wani. Nang wani dalam hal kayak apa? Dilihat. Jadi waninya itu wani nang kayak apa? Waninya itu nang kayak apa? Harus wani. Ya ada pepatah
wani itu bila benar, takutan kita bila salah. Itu pepatah. Jadi kita belajar babila kita harus wani dan babila kita harus takutan. Apakah kita wani terus? Salah juga. Tapi apakah kita harus takutan terus? Salah juga. Di mana ambilannya? Belajar ilmunya. Nah, belajar juga kita harus masalah sombong. Nang dikatakan sombong tuh nang kayak apa? Hukum sombong nang kayak apa? Akibat sombong kayak apa? Dan apa hukumnya sombong? Nang disombongkan nang kayak apa dulu? Kita harus belajar. Oh, misalnya lebih bagus aku. Nah, sombong nang salah sudah. Karena sombong ini sebujurnya itu selendang Allah Ta'ala. Jadi sombong itu kenapa kita kada boleh memiliki? Itu selendangnya Allah Ta'ala. Oh, Allah bisa selendang lah, artinya pemakaian Allah dalam mantiknya, pahamlah. Sombong itu pemakaian Allah. Nah, kita harus belajar juga masalah rendah hati. Rendah hati. Dan kita belajar juga harus menjaga diri dari keburukan. Diri ini harus dijaga. Belajar juga kita masalah boros, bakhil dan sebagainya. Karena sifat sombong, kikir, penakut dan boros hukumnya haram. Pahamlah. Apa-apa tadi jalur ulama? Sifat sombong lah, kikir, sombong ini banyak wajahnya lah. Kikir, paham kok kikir? Engken, bakhil. Nah, panakutan, liwa penakutannya. Penakutan mana nah? Kamu kada turun aja. Orang kada lagi lo nikam kayak apa? Orang rami kesinian umpatan nikam tinggal lah. Kalau kada dikawani orang, lah jadilah. Besia di musuh orang nikam ken aja, lah jangan alih jiwa. Kalau nikam kada dipakai orang lagi, kada diundang orang lagi kah? Ngalih jiwa pang pulang lah ya lah. Besia kok kada dikia orang lagi kena. Apa pemasukan kok? Nah, penakutan. Takutan inya kalau dipandir orang. Takutan inya kalau kada dikawani orang. Takutan kalau kada dihormati orang. Takutan inya kalau kada dipakai orang. Maka aku nih guru, maka aku nih terhormat. Takutan inya kalau kada dapat rezeki, berartinya kada Allah Ta'ala lah. Penakutan hukumnya kada nyaman tadi, kada nyaman hukumnya. Jadi yang dikatakan penakut ini penakut nang mana? Karena di sini kan penakut dan boros hukumnya haram. Berarti aku ada binatang, ada apa? Ada kubra, tekap, kayak itulah. Karena ujar kitab hukumnya bila takutan haram. Jadi bungol aja kada beilmu nang dipadahkan takutan tuh takutan nang mana garang dulu. Lawan manusia takutan lawan Allah Ta'ala kada nene nang haramnya, pahamlah. Lawan pandir urang takutan kalau sambat urang. Padahal bahungkil lawan hukum Allah. Ujar ulama nang kaini sudah ada nyaman aku para rumah bojong aku kena mati timbe urang ke banyu ujar. Atau guru aku nih misalnya kena kada dihormat orang lagi aku. Cocok ulama dalam kitab ini memadahkan hukumnya haram. Jadi sifat apa tadi? Sombong, engken, panakutan. Jadi panakutan nang dimaksud tuh panakutan nang mana? Panakutan menyampaikan nang benar. Hendak menyampaikan kena kalau orang sarekan.
disampaikan kena orang tersinggung perayakinnya lah kasihan orang kena anu keluar juga dalilnya kita nejar kada kawapun mau kada menjaga hukum hubungan lawan Allah tuh kada sempurna mau kada menjaga hubungan lawan manusia kula ayatnya itu diperhatikan bujur-bujur hablum minan nas kabadul hablum minallah kadahulu satahuku wala hablum minallah pang badahulu ya lah hanya hablum minan nas ka itu Allah kadanya hablum minan nas pang badahulu hanya hablum minallah paham lah lawan Allah tu na dahulu tahungkil ka kada ka lawan Allah tu na tamusuh ka kada ka lawan Allah tu ta salah ka kada ka jangan lawan manusia dahulu lawan manusia tu berubah paham lah nah inya takutan sombong pulang sombong tu nyata la yadkhulul jannah bakhilun jar hadis kada masuk surga na orang nang engken lah walau zahida walaupun orangnya ada orang nang zuhud ujar hadis pulang sifat sombong la yadkhul jannah fi qalbi zarratan kibri kada masuk surga jua pulang orang nang ada di hatinya itu sebesar zarah pahamlah zarah ai bigi sawi ada sifat kibri apa kibri sombong ada masuk surga juga hadisnya jadi ulama itu pada lepas dari Rasulullah ada masuk surga orang nang sombong ada masuk surga orang nang engken di sini mendahkan penakut itu hukumnya haram penakut nang kayak apa garang makanya belajar nang dikatakan takut tuh takut kayak apa aku aja kena kada mau empatinya bojong kena kada dapat diberi orang duit kada dapat bantuan macam-macam nah inya cocok hukumnya haram cocok takutan nah makanya jar kitab tadi ikam harus belajar masalah dikala ikam takutan kayak apa dan ikam harus juga belajar wani dikala kayak apa disuruh engken kita memadahkan di situ cocoklah kalau hadis layar kul jannah bakhilun walau zahida kada masuk surga orang nang engken walaupun inya orang nang zuhud engken namanya sekalinya di kitab ini memadahkan hukumnya haram nyata haram itu kada masuk surga nyata sekalinya lah engken nang dimaksud nang kayak apa salah satu engken nang dimaksud dalam tafsir lain deh lah ya kikir ini beda bakhil kalau hadis itu kan walau apa layar khul jannah bakhilun kayak itu Pak iyalah bakhil itu sebujurnya boleh nya itu jahat paham lah bakhil benar jar iyalah luar bakhilnya ini perhatian nah nang dimaksud ini paham lah tahu berharta berisi harta tahu pulang orang aja nang disuruh menyampaikan orang nang engken kada masuk surga ujarilah orang nang pengisit kada masuk surga ayo hidup bersedekah menyampaikan di khutbah di mana menyampaikan cocok kalau gerusa kumpul memakamakan orang dimakamkan orang wali Allah sidin dengarakan ulama-ulama mengisahkan gerusa kumpul kayak apa sidin berbagi harta berbagi duit kayak apa hawanya tulakan kalau kita amun cinta gerusa kumpul jangan engken lagi gitu lah gerusa kumpul kan engken gak ada orangnya kalinya nang tulak kesok menangis mudahan panjang umur tahun kena hendak tulak pulang kesok kumpulnya engken orangnya mengeramput nilai
Itu apa? Disampaikan guru sakumpul menyampaikan jasidin kaini kini tentang sedekah, jangan engken sidin berbagi. Karena kita ada sampaikan jabe himat, artinya bersedekah tuh bagus, jangan engken orang engken kada masuk surga mendengar nang bini. Ujan nang bini, amun nang kaini laki kuning kada pacakan masuk surga potongan. Kenapa? Kulihat ni pina menyampaikan aja bang. Ada suah juga, pina bisa sedekah pina laki kuning. Diam-diam disedekahkannya oleh nang bini sorbannya. Sorban nang menyampaikan tadi. Limbah hendak pulang bebajaan, mana ding sorbanku, ujan nang bini, aku sedekahkan. Ulun sedekahkan, kenapa? Ujar pian bersedekah bagus, ulun pian kada menyampaikan pian ini, iya bang piannya kada suah juga, ulun lihat bersedekah jenang bini, jadi surban pian ulun sedekahkan. Urang dingai gasan urang jenang laki, aku menyampaikan aja. Gasan surang kada usah. Nah ini nah kikir yang dimaksud, paham lah? Bakhil, liwar engkennya. Ayo, barang siapa membantu kegiatan agama, Maulid Nabi, Isra Mi'raj, malam yahtam bi amril mu'minin balaisa minhum. Barang siapa yang kada hendak bakacimpung berbagi harta, mengumpati tenaga ke apakah gasan kegiatan agama, balaisa minhum ya Nabi disampaikan ni kurang lain daripada umatku. No, mendengar kada berataan. Sekalinya napa sampai waktu Isra Mi'raj urang aja nang disuruh. Surang tersintak sampai ke bawah, tersintak ada mau keluar. Nah ini menyampaikan, ayo bila kada hendak menyumbang membantu kegiatan agama ini palaisa minhum, menyampaikan ke orang kada umatku, kada umat Nabi itu tahulah berataan, makanya lah sakanya surang yang menyampaikan bang, jangan nang apa-apa hendak minta dilayani, tersintak sampai ke bawah. Kayak apa? Menyampaikan ihja nang ini nang dikatakan bakhil, paham lah? Halayan nang tahu ilmunya. Apa ajar guru duit kadada, aku jangan nak membantu tenaga barang, nah kada berilmu padahal aku naja bermalaman hendak bang aku menyumbang ya, tapi apa nang kusumbangakan bebaras kadada, harta kadada, mendangani barang orang kada beilmu padahal orang kada beilmu. Nang beilmu tadi apa? Minta layani, menyampaikan aja sekalinya, tapi nya menyampaikan ke orang tahulah berataan, ujar Rasulullah bila kada upat campur urusan agama, mahlam yahtam bi amril mu'minin, kegiatan orang mukmin, palaisa minhum ya Nabi, kada apa kada bagian apa dari umatku ya Nabi, tahulah aja sekalinya seorang bang apa pengorbanannya juga gasan Nabi. Maka betulis sudah nahaul sekumpul guru anu nang datang mana jua yalah menyindir nih yalah mengatakan, paham lah itu hati bakhil. Tapi tulisan di sini kikir bang lah, kikir nang di sini haram hukumnya, hati-hatilah kalau bakhil, kalau masuk surga tau lah hati benar. Engken kada masuk surga, kalau kikir haram kada masuk surga juga sama juga. Kenapa demikian ya? Kita kembalilah, maka tahu nih, maka orang tahu kenapanya kada kau makai. Coba perhatikan kitab masing-masing. Nang ku baca malam ini lah, kikir penakut boros hukumnya haram lah. Ku jelasakan kau tadi, maka beilmu kenapanya kada kau menggawi. Tarusakan dulu lah, tidak mungkin bisa terhindar dari sifat-sifat itu tanpa mengetahui sifat-sifat tersebut serta cara menghilangkannya. Kenapa? Karena inya kada tahu di ilmu lah. Ada orangnya belajar, orangnya penuntut, orangnya mengaji, orangnya belajar benar. Kau kembaliakan awal mula kitab pada Pak.
Awal kita pembukaan tadi Pak, aku kembalikan. Ku kembalikan kepada awal kita memulai tadi. Apa tadi? Jadiakan hari-hari ikam untuk menambah ilmu. Berenanglah di lautan ilmu nang berguna. Berartinya menuntut salah guna, pahamlah. Ujar ulama Syekh Abdurrahman Siddiq di dalam kitab Hidayatus Salikin, mungkin niatnya inya belajar gasan nyaman bacari tuhnya kan dikisahkan nih. Jawabannya aku kembalikan kepada awal tadi. Kayak apanya belajar, ilmunya bujur, semuanya bujur, berarti inya nang ada berguna. Pahamlah. Hati-hati benarlah. Ini pandir ulama nang kita baca ini warisan ulama nang datang Nabi, pahamlah. Warisan ulama nang datang Nabi. Jadi dari itu, oleh karena itu setiap muslim wajib tahu apa nang diketahui masalah ilmu nang mana nang menyelamatkan seorang, nang mana nang kada. Nang mana orang nang menyelamatkan seorang, nang mana kada. Kamana aku belajar? Cari wadah nang bujur-bujur warasatul anbiya. Jangan nang pimplan. Ya tadi itu apa? Orang aja nang diano suruh surang kada. Kayaannya Pak, tahu nang ini haram, kada bawa panggil. Nah ya, nang kada tahu ini apa ada? Jelaslah. Mudahan kita panjang umur, sehatlah. Insyaallah kita sambung, kita ta'lim ini kita niatakan minggu akan datang. Silahkan pulang buka masalah kitab Asmaul Husna. Ini salah satu cara diajarkan ulama kita memakai tentang nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Pertama kita mengetahui, yang kedua cara kita menjalankannya dalam diri kita. Halaman 421 ya. Ujilah. Ya kah? Ulama menyampaikan ada seorang sahabat, ini kitab ta'lim insyaallah kita sambung minggu akan datang. Kita sambung kitab nang sebuting pulang. Seorang sahabat betakun lawan Rasulullah. Betakun seorang sahabat, karena sahabat Nabi itu banyak, pahamlah. Apakah sahabat Nabi itu hanya 4 itu? Sayyidina Abu Bakar banyak. Sahabat Nabi itu ada yang tercatat, ada yang kada, ada yang tertulis, ada yang kada. Bahkan orang kada 6 tahunnya. Ada juga sahabat Nabi, dia kada pengetahuan inya, kada melihat, tapi di hati Nabi cinta lawan inya. Ada golongan-golongan wali Allah. Contoh nang parak aja. Artinya nang parak orang lancak dikisahkan orang. Salah satunya siapa? Uwais Al-Qarni. Ada pernah bertamu lawan Nabi, tapi ngarannya disuarakan Nabi banyak. Jadi di sini tertulis ada sahabat tuh betakun lawan Rasulullah. Nih sahabat nang mana kita kada tahu, cuman ulama menyampaikan betakun, wahai Rasul, ya sahabat, bagaimana
Kalau seorang tuh beribadah, orang tuh beribadah, kemudian manusia memperbincangkan ibadah dirinya dan ia gembira, ia beribadah. Ibadah itu banyak, ibadah itu banyak. Menghindari maksiat ibadah, menghindar apa yang dilarang oleh Nabi ibadah. Banyak ibadah ini. Nang jelas ibadah itu adalah orang nang taat kepada Allah, itu ibadah. Taat kepada Rasulullah itu ibadah ngarannya. Ujar Allah, misalnya disampaikan kepada Rasulullah, ujar Rasulullah, bila masuk WC betis kiwa berdahulu. Nah lalunya betis kiwa berdahulu karena umat Nabi beribadah sudahnya. Walaupun ibadah itu sunat tapi ibadah ngarannya. Jadi ibadah tuh banyak, luas arti ibadah nih. Ada seseorang berbuat baik gitu lah. Nang mana berbuat baiknya itu sesuai dengan perintah Nabi daripada Allah Subhanahu wa taala, kayak itulah ini nih. Orang ini berbuat baik. Lalu ujar sahabat ini, Rasulullah, ada orang memandir ibadahnya itu. Duduk misalnya seharian beribadah, kelalau kasihan menjadikan duit masjid. Ada nama mandirinya, lihat di kitab lah, lihat di kitab. Lalu ada manusia memperbincangkannya, membicarakan apa nang digawinya tadi, dipandai orang rami, orang mengisahkan dan kisah orang itu tadi. Oh janang seikong habis duit dihangkupnya aja toh. Oh jangan seikong adakah dihangkup kaum, adakah kaum itu tibutulak haji kena. Rame orang mengisahkannya, dikisahkan orang. Rame orang mengisahkan. Lalu inya mendengar. Lihatlah kitab lah. Di kitab situ lihat, nyaman paham. Ibadah dirinya. Lalu inya gembira. Gembira inya. Inya itu menggawi nang bagus. Beribadah. Setiap inya menggawi nang baik sesuai dengan perintah Allah dan Rasul, ada melanggar ujar Allah dan Rasul, berarti inya beribadah ngarannya, pahamlah. Ibadah itu luas. Lalu sampai pandiran tadi itu kata telinganya, sampai ke telinganya. Lalu kayak apa itu ya Rasul, ya sahabat nih, kayak apa itu? Inya tuh nak kayak apa? Lalu ujar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, inya mendapat dua pahala. Inya mendapat dua pahala. Pertama, inya dapat pahala beribadah, dan inya mendapat pahala gembira. Bukan pahala dipandir uang itu ada, pahamlah, hati-hati. Maka lancak dikisahkan, aku aja biar aja disambat orang, nyaman aja habis dosaku aja. Nama nyambat aja lagi aja, situ kanyang gasan inya. Lihat dulu, nang disambat tuh masalah apa dulu? Duduk surang bisanya di jambatan orang bang, biar aja situ joko nyaman disambat orang sini. Biar aja kaum bang, aku duduk di jambatan ini biar aja disambat orang, ya nyaman dosaku habis ya. Ada di jambatan jangan habis, dia sebujur ya pak. Ada jambatan dosa ada, menyambat orang tuh berdosa, mengisahkan ya berdosa jadi lah. Amun berdosa juga Allah Taala mengisahkan Firaun. Berdosa juga Allah Ta'ala mengesahkan mainan Nabi. Iyalah, mungkin lagi lah Al-Quran dah mengesahkan nang orang nang jahat. Jadi hati-hati juga sedikit lah.
Nang dimaksud ini orang itu ada tujuan begawi orang nang panasnya nih memandiri lalu sampai ke telinganya lalu ujar Rasulullah inya mendapatkan pahala ibadah dan pahala kegembiraan. Jadi bukan pahala ibadah karena ia bukan gembira dengan ibadahnya dan bukan dengan dirinya. Apa nang digembirakan tadi? Nang digembirakannya apa? Inya gembira lawan ibadah, lawan dirinya bang ada inya, tapi inya gembira dengan apa nang diberi Allah lawan inya. Jadi inya tuh bukan gembira be ibadah tuh kada. Jadi paham gembira itu ya Rasulullah inya dapat pahala ibadah dan dapat pahala gembira. Nah gembira nang dimaksud gembira nang mana? Gembira nang dipandai orang tadikah kada. Apa nang digembirakannya? Artinya apa? Allah sudah memberinya. Kenapa inya suka? Maka suka dapat pahala inya gembira diberi Allah karena nang memberi ini Allah Ta'ala. Ayo coba pikirkan. Nang memberi ini Allah Ta'ala. Kita dikirimi oleh gubernur Jokong tuh sepanggal. Yalah kayak itu sudah lah. Tapi Jokong itu bagus, kada mungkin buruk apa, kada mungkin jakai batu bujur sepanggal tapi amas. Pak, gembira kada? Gembira karena nang memberi Allah Ta'ala. Artinya nang menguji itu Allah Ta'ala, di situnya gembira, di situnya dapat pahalanya, pahamlah. Nah apabila dalam ibadah kita dianjurkan untuk menyaksikan Allah pulang, di luar ibadah pun kita mesti melihat Allah juga. Paham ini? Kita di dalam beribadah disuruh menyaksikan Allah. Wah kayak apa itu? Nah, ayo kita kembali kita ta'lim tadi. Belajar, buka hadisnya. Takunakan ulama nang bujur-bujur nang mana? Dengarakan bujur-bujur. Sebelum kita mengangkat takbir, kita disuruh sembahyanglah engkau seolah-olah melihat Allah, seolah-olah, pahamlah, seolah-olah adanya sembahyang melihat Allah, kada seolah-olah, pahamlah. Bila belajar paham tak? Menuntut ilmunya, nah makanya di situ kita suruh belajar sembahyanglah engkau seolah-olah melihat Allah. Bila ikam kada kawa melihat Allah, seolah-olah Allah nang melihat ikam. Itu nah. Jelaslah. Itu langsung sembahyang. Adanya nang tahu udu langsung usah berdiri nang kalah kada. Makanya ada sembahyang orang awam. Itu nah. Belajar ilmu nama di situ kita disuruh sembahyanglah engkau ya Rasulullah seolah-olah melihat Allah. Bila ikam kada melihat Allah, seolah-olah Allah nang melihat ikam. Itu berpikir tak? Kita disuruh. Nah, amun kita dalam sembahyang disuruh nang kaya itu, tapi sebujurnya kalau memahami dalam hal ilmu, kita dalam sembahyang itu sebujurnya berpanderan. Rasulullah bulan ini Mi'raj. Ya kata? Berjumpa lawan Allah. Bulan ini aja lah kada. Nang istilah kata nang jaka ibarat itu diresmikannya. Pak tahu saya Rasulullah mau lah kada. Cuman diresmikannya bulan ini artinya nang kisahkannya. Rasulullah di bulan ini Mi'raj berjumpa dengan Allah. Kita pang babila Mi'raj berjumpa dengan Allah babila. Mi'rajnya pang babila. Mi'rajnya kita as-salatul mi'rajul mu'min. Iya disembahyang. Nah, kembali ke kitab ini. Bila ikam dalam ibadah itu dianjurkan untuk menyaksikan Allah, jadi kita sembahyang itu sebenarnya ikam kawan ada menyaksikannya kayak itu nah. Nih contoh kayak ini aja dulu lah. Bahwa kita berdialog, bahwa kita tuh berpandiran. Allahu Akbar.
lah lalu kita ruku'u kayak kata subhana rabbil azim wa bihamdih, maha suci engkau ya Allah, nang agung, nang terpuji. Dikala apa? Ruku'u memuji kada? Waktu itu ruku'u memuji kada? Lalu bangkit udah ruku'u nih, bandak lu tangan, kamana bandak? Nang mendengar tuh mana? Di telinga kala sami Allahu liman hamidah, mendengar ya aku ya Allah Ta'ala berdialog kan? Aku tuh mendengar ya Allah Ta'ala liman hamidah, bagi orang nang memuji, paham lah? Karena ikan memuji aku, ikan pun terpuji, berdialog kan? Di situ gitu loh. Nah makanya andak dulu tangan kayak kalau kita belajar, nah andak lo nah. Sami Allahu liman hamidah. Karena takbir itu ada tiga ke empat kan? Takbiratul ihram itu empat kan? Tiga lah. Dalam sembahyang ada berapa takbir? Nah kada ingat kalau lawas parai. Di dalam sembahyang itu ada 3 takbir. Pertama takbiratul ihram, yang pertama usalli fardhu isya, usalli fardhu subhi, rakaataini mustaqbilul qiblati imaman makmuman lillahi ta'ala Allahu akbar, satu. Nang kedua takbir dikala kita hendak ruku'u, takbirnya sama nang kayak kita waktu mengangkat takbiratul ihram nang pertama hendak ruku'u. Nah tangan Allahu akbar, jadi hendak ruku'u tok sudah belajar kok soalnya sudah kalau hadisnya di kitab Fathul Mu'in, kitab Bulughul Maram, ya lah. Hendak ruku'u takbir, 2 ada takbir. Ya lah. Bangkit dari ruku'u takbir pulang, bukan takbir, tangan. Allahu akbar. Ya lah, hendak ruku'u sami Allahu liman hamidah. Tangan kan kayak pulang. Sebagaimana kita waktu takbiratul ihram. Kenapa? Karena kita membolehkan mendengar. Nang mendengar itu mana? Ini loh, tangan kasih ini pulang, bebinian rapat, lelakian terbuka. Kayak apa waktu takbir kayak itu bang, pulang tangan. Sami Allahu liman hamidah. Siapa nang mendengar tuh? Allah nang mendengar. Kita nang berisi telinga, tapi nang mendengar tuh Allah, paham lah? Berarti Allah lah mendengar tuh. Maka aku nang mendengar itu nang hidup. Jakanya meninggal mati kalau mendengar. Jadi nang mendengarkan itu bujur kita nang mendengar, nang ampun pendengaran itu Allah. Jadi kita tuh didengarakan oleh Allah. Kita nang memuji tuh kita tuh subhana rabbil azim wa bihamdi, subhana rabbil azim wa bihamdi, subhana rabbil azim wa bihamdi. Makanya bacaan ruku subhana rabbil azim wa bihamdi itu boleh 3, memuji enggak? Boleh 3, boleh berapa lagi? Kada ingat pulang berapa? Kalau bang lebih pada 3 tuh makruh aja. Ini belajar tentang mana? Lawasnya jar, banyaknya membaca subhana rabbil azim wa bihamdi sampai 11 kali disuruh. 5, 3, 5, 9, 11 pilih mana? Cuman kalau kita berimaman jangan lebih pada 3. Amun sorangan boleh sampai 11. Ngono kayak itu juga lawasan salah sorangan. Sujud bang kayak itu juga iya. Karena kita memuji Allah. Nah, subhana rabbil hamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi sujud. Subhana rabbil a'la wa bihamdi 11 kali. Ada boleh itu hukum tentang mana? Iya kada mengaji. Nah, ini kaji bang dulu. Tapi dibolehkan kalau kita sembahyang sorangan. Amun beimaman jangan. Karena kita melihat dulu, lihat dulu ke belakang. Makanya di situ imam tuh janak dulu. Besiah ada nang stroka di belakangnya lah.
Nah ini yang dimaksud. Jadi sembahyang itu kita berdialog, mi'raj, bertamu tuh. Nah memuji apa aja Allah mendengar ya kok, mendengar ya. Kalau mau orang mendengar ada, ikam tuh memuji aku nang mendengar ya Allah Taala. Yalah, sami Allahu liman hamidah. Ikam memuji aku mendengar, sami Allah, Allah mendengar. Apa yang didengar Allah? Pujian kita tadi. Berarti antara kita lawan Allah ini saling memuji tidak? Di mana tangannya? Nah jangan tahu ibadahnya aja. Itu yang dimaksud, pahamlah. Makanya ilmunya ya jar kita ta'alim tadi amun sudah kasih itu nikmat jadinya, pahamlah. Makanya orang kena hendak sembarang menggawi karena kita ada 8 hari sudah selawar tuh udah berganti sampai waktu hakur inya pulang nambah dulu di situ. Astagfirullah. Sudahnya mata, telinga, kenapa? Inya kada paham lawan ilmunya. Orang indah menggawi menghadapi Allah tuh bebarang. Karena ada ulama menyampaikan amun ikam bebarang menghadap Allah itu mahulut-hulut ngarannya. Mahulut-hulut. Di hadapan ulama aja kan mahulut-hulut kada bagus. Jelaslah. Nah kalau ikam di dalam ibadah kau menyaksikan Allah, di luar ibadah pun ikam mesti melihat Allah juga. Kayak apa? Aja di luar ibadah melihat Allah kayak apa itu? Han, ujian yang mengaji kisah ketuhanan tadi. Nah mengaji Allah Taala beikong nih tuh. Salah tuh aja. Bukan kita nih lapas pada itu Allah tuh pernah dilihat, melihat kucing berhangkup Allah Ta'ala juga aja berhangkup ya, melihat iwak, nah itu Allah Ta'ala juga aja. Bungo ilmu nak itu ya lah. Rasulullah tuh nah dikaji mengaji ilmunya Rasul dulu. Kita kembali ke firman Allah Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim, qulil zuru madza fis samawati wal ardh. Itu caranya di luar ibadah pun ikam melihat Allah apa nang dilihat, ikam perhatikan oleh ikam apa nang terdapat di langit dan di bumi. Nah lalu ikam memandang bagusnya langit nih, perbuatan Allah Ta'ala. Nah itu pahamnya. Jadi apa yang ikam lihat ini kembali akan kepada Allah, itu ngarannya melihat Allah. Mun melihat nang anu pangjar misal nih, nang rok handap sempak aja kelihatan tuh Allah Ta'ala juga lain itu. Ikam harus bisa membedakan nang mana nang hak, nang mana nang batil, nang mana nang urusan Allah, nang mana urusan setan, diperhatikan. Makanya mengaji jangan Allah Ta'ala terus. Makanya ujar guru, orang mengaji kitab Darun Nafis itu yang bagus minimal 7 kali harus hatamnya, supaya ikam jangan menyandarakan hak makhluk kepada Allah, jangan menyandarakan hak basyariah kepada nang Allah Ta'ala. Basyariah juga jangan Allah Ta'ala terus, supaya ikam bisa membaginya. Jangan ikam sandarakan terus nang mana basyariah, nang mana makhluk, jangan ikam padahakan ke qadim. Jadi minimal tuh cara ibadah mengaji itu 7 kali ikam hatamakan dulu kitab Darun Nafis saja. Kasih tuinya supaya jangan menyandarakan ini sedikit-dikit. Kenapa juang? Tempeling orang kehendak Allah aja. Kehendak Allah napa? Juga orang nang dicuntan. Karena kehendak Allah napa? Jadi semuanya supaya ikam paham, jadi kita paham lah. Supaya ikam paham nang dimaksud. Nah di sini di surah Yunus nih disuruh kita melihat Allah ribah di luar ibadah. Kayak apa caranya? Yaitu tadi pandang apa-apa, melihat nang ini kada kabang Allah nah pun permainan. Nah itu orang bah menjanak konal burit susu ganal itu bang ya Allah Ta'ala jualan itu lain itu orang menggoda. Melihatnya bang kayak apa pulang caranya sekali aja berandam yang pulang itu tak. Nah itu nikmat itu juga bejo udah paham itu.
lain kisahnya ya, lain nilai. Nah Allah Ta'ala itu pulang, dia perhatikan situ, menyuruh kita. Allah Ta'ala tuh ada menyuruh lawan kita. Katakanlah Allah Ta'ala tuh ada menyuruh lawan kita melihat langit atau bumi atau melihat unta, gunung dan lain. Bukan itu nang diperintahkan, tapi lihatlah suatu nang ada di langit, mengapa bisa tegak tanpa ada satu tiang. Jadi Allah Ta'ala, kalau Allah Ta'ala menyuruh, makhluk, umat, manusia, ya ayuhan nas, lihat langit, kira-kira. Cuman maksud Allah itu bila ikan melihat langit, kembali akan kepada Allah. Bila ikan melihat gunung, kembali akan kepada Allah. Arti kembali akan bagusnya. Nah kayak apa Allah menuyuk nih itu? Jakanya aku menuyuknya mah hemek berapa ratus buah nah nyerkawa. Nah kayak itu orang, itu caranya. Kalau bang disuruh oleh Allah melihat gunung, nang itu tuh dahulu belum Rasulullah dijahirakan ke dunia, paham lah? Dahulu waktu belum Rasulullah jahir ke dunia, nabi-nabi dahulu itu ibadahnya macam-macam. Ada yang melihat matahari aja diperintah Allah, ada melihat duduk aja di pinggir laut. Nah itu dulu macam-macam caranya. Jadi maksudnya Allah menyuruh itu apa nih, ikam melihat, ikam pandang, kembali akan bahwasanya itu keesaan Allah. Nang dipandang namanya nang baik lah, bukan nang kada baik gitu. Siapa gerangan penciptanya dipikirkan di situ. Nah begitulah seterusnya. Jadi apa aja pengarang kitab Iqazul Hamim, musyahadah seperti itu tidak bisa kita dapatkan selama engkau mencintai nang segera atau dunia. Tapi pulang ya pengarang kitab ngalih memakai nangka itu, amun surang masih cinta lawan dunia. Nya memandirnya nyaman aja, memakainya ini berharap. Kenapa maka terhalang? Karena kita terhalang cinta kita, pahamlah? Terhalang cintanya terhalang oleh apa? Oleh dunia. Sama aja dahulu jadi guru berkisah, guru bahari berkisah, murid tuh datang lawan guru, julai datang lawan guru bari pangulun amalan gawian supaya ulun ini malam ini bermimpi bertamu nabi guru nyamannya guru ringan aja. Kadang alih ada apa guru nang digawi, apa amalannya guru, ujar guru kada usah beramalan, kada usah hendak guring makan di lombok banyak-banyak, makan nih jangan minum. Apa nang ku perintah gawi ya bujurlah guru, ini aku nang menyuruh guru. Goreng bodoh aja guru bodoh. Bagus sudah bodoh goreng makan lombok pedas. Belang menjalung rasa montong nih. Hendak nginum ujar guru kada boleh. Jangan dia guru kada boleh minum. Semalaman memikirkan nih kepadesan nih. Keselambat pada siang ujar guru, aja nginum banyu kalau sudah tahrim subuh. Ya kaum subuh aja kaum bersubuh toh aja lah. Hajar nginum, lambatnya menunggu jam. Nang dipikirkan apa? Banyu aja tahu kepadesan. Siang datang guru. Guru ya guru kayak apa malam tadi bermimpi kah kada kamu tamu nabi kada guru kada bermimpi apa? Bermimpi melihat lautan, bermimpi melihat air terjun, banyak mimpi. Kenapa nak itu guru? Ujar guru selama ikam guring tuh nang ikam hayal akatu banyu aja harus tahu lah.
mimpi ikam kan ada artinya rasa cinta ikam lawan Nabi itu hilang. Kenapa? Terganti oleh hendak lawan baju karena mutung padas. Orang jaguru hendak bertamu apa-apa tuh tanamakan rasa cinta dulu. Rasa cinta ikam dulu nang rindu. Ini kamu rinduakan laka subuh dapat baju karena mutung papadesan nyari baju pang mimpinya melihat lautan lah, melihat gunung hibak air terjun lah. Kenapa? Ikam hayalan banyu bang. Urang jak ikam dihayalakan tuh guru kah, nabi kah, ngaran ikam cinta, tahayal ikam, nyata ikam tuh mimpi. Nah, belajar lah, ayuhan nak bahayal, hayalakan nabi, mudahan terbawa sampai ke mimpi. Karena bila bertamu lawan nabi itu, walaupun mimpi sekilas pun itu benar dan kada boleh dikisahkan. Bertamu pang lawan guru sakumpul benar, bertamu pang bisa guru kubah benar, bertamu ulama-ulama benar, bertamu lawan artis pang lain, beludah sebelah kiri lah. Itu lah. Bila bermimpi bertamu lawan guru-guru nang alim-alim, benarkah itu? Benar. Bertamu penglawan Nabi pulang paling benar lagi. Makanya kada boleh mengisahkan kalau dikeramputakan orang. Nah salah satu solusi terbuka barakat bulan Rajab, barakat Rasulullah Mi'raj. Nah, jadi hendak apa-apa tuh orang hayalakan amun anu pang bebinian pang kabisnya ijol hayalakan ijol bunga segana nang kaini dapat jual, insyaallah dapat jual ya. Amun hendak kamu kayak apa hendak dapat musak ada kayak apa hendak dapat ini nang luput nih hayal behimat sudah ini mah hitung kasa wajah sakanya apa. Jadi dukunnya jangan ditamui lah sebulan ini ilah 40 hari jangan ditamui sakanya coba biniannya juga jangan 40 hari 7 tahun kada tamu kada bapak juga ilah itu dukun ilah. Jadi hendak bertamu lawan Nabi karena jen Nabi apa? Ujar Rasulullah, ikam cinta atau aku cinta karena aku nam cinta ikam asal ikam bujur. Orang cinta kayak apa? Man ahabba syai'an kasura zikruhu, hayalakan di hati, rindu akan di hati. 60 ini amaliyah di bulan Rajab, Jumaat terakhir lah. Ini mumpung ingat kenapa jadi ingat? Diingatakan barakat guru malah jari bahari. Siapa yang mengatakan? Allah Ta'ala. Guru datang mana? Datang Rasulullah. Dibaca di akhir Jumat terakhir. Apa nang dibaca? Ahmadu Rasulullah, hi Muhammadu Rasulullah. Amun bersambung Ahmadu Rasulullah, hi Muhammadu Rasulullah. Amun bepagat Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Babila membaca hari Jumat lalu orang menyambat lawan Sayyidina Ali, ya Ali, hari Jumat itu kan wa man lagha fala jum'atalah, barang siapa yang berbuat lagha kada dapat pahala Jumat. Artinya membacanya itu kan di saat khatib khutbah, khatib khutbah. Lalu ulama ada dua paham. Pertama ajar ulama nyata ikam kada dapat pahala Jumat amun ikam baca di muntung, berarti dibaca di hati. Berapa bacaannya? 11 atau 15 kali. Amun kada sampat jawabang sakawanya. Apa nang dibaca? Ahmadur Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Babila membaca Jumat terakhir di bulan Rajab dikala hatib di atas mimbar. Pendapat ulama nang sebuting bahwa dibaca dikala hatib duduk 2 khutbah. Hatib duduk di 2 khutbah. Apa nang dibaca? Setelah kita mendengar selawat Nabi, baca selawat, baca Ahmadur Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Ahmadur Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Ahmadur Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Ahmadur Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Itulah hari Jumat. Barang siapa menggawi itu kada ditinggalakan dirham
di rumahnya selama setahun, sugih setahun. Kan kalau ngalih-ngalih bercari. Sudah dipadahkan, ulama memadahkan, Nabi memadahkan, apa sahabat memadahkan, kayak apa lagi? Kalau aku mah hendak dicari itu jangan sekira hidup di toko tani orang mati jadi apa? Hidup di sopan orang ya mati di toko tani orang. Nintu nang dicari. Ini Nabi sudah memadahkan. Barang siapa bersedekah, inya kada pajangan susahan kayak apa lagi? Apalagi nang dicari? Ulama-ulama itu sebelataan orang-orang soleh solehin nanti gaulnya itu apa aja Nabi karena kita nih kada yakin ya Pak ini nanti padahkan sudah nah handaklah sugih setahunan sedekah jangan kurang jumahat kena minggu terakhir bulan Rajab baca Ahmadur Rasulullah Muhammad Rasulullah Ahmadur Rasulullah Muhammad Rasulullah membacanya kada boleh dimuntung kada boleh dibaca dimuntung dibaca di hati paham lah? Karena itu selawat sir Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah kada boleh dibaca di muntung dibaca di hati jelaslah kada susah kena tahun kena berdoa pulang kita sampai kena nisfu Sya'ban. Barang siapa menulis inna hadzal rizquna, nah ada pulang amalan, ada susah inya di bawah tulisan itu. Nah kita nih ngalih-ngalih, apa ngalih-ngalih? Karena kurang percaya, pahamlah. Lawan apa yang disampaikan ulama nyamannya sudah hendaklah sugih ujian Nabi. Ayo apa lagi? Ditawarkan terus kalau kita dasar kitanya nang mucai ya Pak, mucainya apa? Ada percaya. Akhirnya apa? Ya no. Bacalah Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah. Membacanya kada boleh zahir. Dimuntung kada boleh. Baca di hati. Babinian pangkai apa? Baca di rumah. Babila membaca dengarkan dikala orang kira-kira mau khutbah. Baca di rumah. Limbah tuntung juhur baca di rumah membacanya di dalam hati nah di hati Muhammadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah membacanya di hati ada boleh dijahirakan kemudian kalau lakian di masjid dikala khutbah boleh hatib duduk di khutbah atau di dalam hati oleh khutbah. Jelaslah. Aku dapat semalam datang guru menjasakan. Nah malam ini aku sambungkan pulang jasa guru itu lawan balataan lah. Amalan itu mudah-mudahan kita sama-sama dapat berkah. Mudah-mudahan dapat berkatnya, berkat salawat. Karena rezeki itu sir, salawat itu pun sir juga. Jadi hati lah aku ijazahkan berarti aku dapat dari guru itu dulu malam inilah mudah-mudahan kita dapat ilmu yang bermanfaat nang jelas mudah-mudahan apa nang kita gawi ini dapat ridha daripada Allah mudah-mudahan pulang apa nang kita gawi ini dicatat oleh malaikat sebagai catatan ibadah itu yang penting karena bila orang beribadah berartinya mengaku hamba. Orang nang kada hendak beribadah berarti mengaku Tuhan paham itu ya bila nya hakun beribadah berarti mengaku hamba bila kada hendak beribadah berarti mengaku Tuhan itu ya mudahan kita sehat panjang umur dirahmati Allah mudah-mudahan kita dapat pertolongan Allah insyaallah minggu akan datang kita sambung pulang lah minta maaf minta rela minta ridha wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.